Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi, salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin was syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah maghrib, wabil khusus jamaah majelis taklim yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada malam yang berbahagia ini kita masih diberikan kesempatan demi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengumpulkan bekal yang terbaik yang tentunya memberikan keselamatan nanti ketika di yaumil akhirat. Mudah-mudahan kita semua yang hadir hari ini senantiasa diberikan kesehatan lahir dan batin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan rezeki kita, dijauhkan dari segala macam permasalahan, baik permasalahan dalam keluarga kita maupun permasalahan dalam ekonomi kita, permasalahan dalam tetangga-tetangga kita. Begitupun mudah-mudahan pertemuan kita, kehadiran kita hari ini menjadi asbab sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menyehatkan, memberikan kita kesehatan lahir dan batin, memberikan anak-anak kita kesehatan lahir dan batin, memberikan kesehatan orang tua, orang tua kita lahir dan batin. Dan mudah-mudahan pula dengan asbab pengajian kita yang kita senantiasa laksanakan setiap bulan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tentunya senantiasa merahmati kita dan meridhoi kita. Oleh karena itu, mari kita sama-sama membaca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Yang kedua, kita senantiasa bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat-sahabatnya, dan kepada kita yang senantiasa mengikuti sunnah-sunnahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita kesempatan, hidayah untuk senantiasa bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' injo salawaka, assalawaka mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, punna teai toi pammase battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manna nipissikurang nipauang angkaya kala'biranna anjo salawa', tidak akan pernah dihiraukan kecuali anu battu pangngillai battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, di dalam pengajian ini kita senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengistiqomahkan kita menjaga fardu-fardu, perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjaga apa-apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga tentunya menjaga apa yang telah disunnahkan oleh Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, ibu-ibu, sebagai bukti pangngainta nakutta mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minimal sehari semalam itu kita bersalawat kepada Nabi 100 kali. Ini, sibilang punna cek pisisapu. Nasaba' siapa tahu jama-jamangku tangkula'busu', nassalawat mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka minimal yang kita bersalawat kepada Nabi adalah 100 kali. Na injo sibilanganga, punna larekeng meni'i, talagannaji 3 meni'. Iya, kalau salawat Jibril dipake, kecuali kalau salawat Ibrahimiyah, injo salawat Ibrahimiyah, injo niaka dibaca ri sumbayanta. Ya, yang ada disebut di situ, "Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Itu panjang, tapi faedahnya sangat besar juga. Nasaba' seutama-utamana salawaka nibacaya, sila'bi-la'biri'na salawaka nibacaya, iamintu salawat Ibrahimiyah. Nasaba' antama' rukungi ri sumbayang. Manna pole bussu-bussulu' awal sumbayang, salla-salla awal sumbayang, a'bukka-bukka kulampa sumbayang, jappo-jappo talakkoa nipake sumbayang, punna tanre tau nassalawa' ri Nabita, tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu masuk rukun. Ya, apa itu salawat? Itu yang disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Salawat Ibrahim. Iaminne paling sukku' salawat nasaba' nia' ri sumbayang. Ya, kalau salawat Jibril, ya minimal sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Kalau salawat Jibril ini kita baca 100, pisibilangang, ibu-ibu, itu tidak cukup 3 menit. Talaganna 3 menit. Iya. Nabetaji punna kunjoki meja-meja HP, punna meja-meja HP itu ya manna sijam tala nikasiai. Tala nikasiai punna kunjo jaki nyorong-nyorong naik naung HP. Tala nikasiai. Ya, bahkan sangat sempit itu waktunya. Ya, manna nu penting mo nijamaya, nitunda-tundaji. Ya. Kanre mutu, apa pole, juku' mutu gara-gara HP. Tala nia'pa juku' mutu, kanre mutu gara-gara salawat mae ri Nabita. Tala nia'. Itumi saking husutta gitte salawat mae ri, saking husutta gitte amma'gang HP. Iya. Manna juga jama-jamang penting tanre unghiraukangi. Oleh karenanya, Bapak Ibu, ya minimal sibilangan. Kalau kita tidak bisa 100, punna tanre nikulle sibilangan, minimal 10. Nasaba' nakana Nabita, inai-nai tau assalawaki mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pissampulo punna le'ba' sumbayang subuh, pissampulo punna le'ba' sumbayang asara, maka dia sudah berhak mendapatkan syafaatku salla' ri allo kiamat. Injo niareka syafaatna, Ibu, adalah se're pa'la'langang, iya, tanre tau lassare pa'la'langang ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala, passangalinna pa'la'langanna Nabita. Iya, injo niareka syafaat. Ka biasa kilangngere syafaat, tapi tanre seng apa injo niareka syafaat. Jari injo syafaatка, singkamua se're pa'la'langang, tanre mo tau lassare pa'la'langang, passangalinna pa'la'langanna Nabita. Ya, maengki ri tau toata, tau toata lagi nabutuh pa'la'langang. Iya, salla' ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala. Maengki ri pa'desata, pa'desata lagi na a'gora-gora. Pala pa'la'langang. Iya. Maka siapa lagi yang berhak untuk kemudian kita datangi? Nabita mami. Iya, na injo Nabita bukan hanya umma'na naparutusu', tapi umma'na Nabi Ibrahim naparutusu', umma'na Nabi Isa naparutusu' to, umma'na Nabi apa? Nabi Yakub naparutusu', yang ngaseng umma'-umma' riolonganna, umma'na Nabita, mange ngaseng ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appala' syafaat, appala' pa'la'langang. Jari ngurang minjo riolo de. Ngurang minjo ri boko de. Injo misalnya ri Makkah, nasikurami loena tau, na tanre nisseng kungi anre sinrekeng. Iya, nah itu khusus umma'naji Nabita. Iya, apalagi punna salla'mi ri padang mahsyaraki, nia' maki ri kalompoanna Karaeng Allata'ala, ri kalompoanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua makhluk itu berkumpul. Iya, kira-kira manna lampa keluar nasaulami. Iya, saking banyaknya itu. Kaum muslimin, ibu-ibu majelis taklim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam ini, tepatnya tanggal 10 10 di? 15. 16, 16 Ramadan. Mura seng Ramadan. Biar mi kapang. 16 Desember, ini pengajian terakhir kita di tahun 2023. Nasaba' salla' assiguppaki taung beru ri taung 20 anrua, apa, 2024. Itu kita bertemu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita. Ya, ri kamunnina loemi a'rencana, tamai kulle tahun baru deh. Tamai kulle tahun baru, tamai kulle tahun baru. Acara apa sih? Loemi rencana mau begini. Alhamdulillah, kalau saya tidak salah hitung juga, tanre kusala parrikking, ini malam sudah masuk 3 Jumadil Akhir. Ya. Maulu appa' parrekenta. Maulu appa'. Ini ri sigaria riolo Juma'a, nia'ja tau maulu ri buntu-buntua. Ini masih ya. Baik, tentunya la'busu' pa'maulukang. Ya. Maka itu berarti bahwa tahun labattua, bulan labattua kita sudah memasuki bulan Rajab. Iya, Rajab. Iya, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Berarti bulan tahun, bulan Rajab itu biasanya anremo nisa'ring. Anremo nisa'ring. Iya. Jadi Rajab, Sya'ban, Ramadan. Jadi tallung bulan mami la'bi. Tallung bulan mami, ruang bulan mami la'bi. Ruang bulan mami la'bi, ye? Iya, 2 bulan lebih lagi. Sudah tidak terasa lagi. Kita akan dipertemukan dengan bulan Ramadan. Ya, bulan Ramadan. Ini bulan Jumadil Akhir, tidak terasa akan berakhir dan kemudian masuk bulan Rajab. Nah, olehnya itu, Ibu-ibu, patut saya sampaikan bahwa ini itu doa sanging napauangki Nabita. Iya, mungkin tahun lalu pernah saya sampaikan ini. Iya, mungkin lagi ya. Injo punna nasare tau la'bu umuru' Karaeng Allata'ala, siguppa bulang Ramalang. Nah, kan akkullemi nipala injo, saba' ruang bulang. Apa itu? Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kira-kira jai. Le'ba' kupawattu kusa'ring. Di? Le'ba', tapi kalupami kapang. Jari mulai ni bangngia, niulang-ulangi siaminro. Iya. Iya, Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, kibarakkaki umurukku ri bulang Rajab, Sya'ban, na kipabattuanga umurukku ri bulang Ramalang. Ya, parallu minjo. Kipauang ura'nenta, kuanne doa, pappakala umuru, supaya nasarepaki kesehatan Karaeng Allata'ala, umuru mala'bu Karaeng Allata'ala, nasiguppa tau bulang Ramalang. Iya. Nasaba' manna tu tau nasare umuru mala'bu Karaeng Allata'ala, nasare tau naseha', iya, sikawai tu tau siguppa bulang Ramalang. Jadi kesehatan, kesempatan, dan kekuatan iman selalu diminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Saya juga minta doanya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengijabah dan saya sekeluarga diberikan kesehatan. Bulan Rajab saya akan menunaikan umrah bulan Rajab bersama dengan Haji Arifudin. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan lahir dan batin. Ibu-ibu majelis taklim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ingin saya sampaikan dalam waktu yang sebentar ini adalah kala'biranna injo assumbayang tepat waktua. Iya. Kala'biranna, apa-apa kala'biranna injo taua nasarea Karaeng Allata'ala punna assumbayangi tepat waktu. Ya, jadi intu waktua, nia' sebelum waktu, nia' tepat waktu, nia' allalong waktua. Jadi tallu intu bagianna waktua. Iya. Nia' punna parallu, nia' sebelum masuk waktu, nia' tepat waktu, dan kemudian nia' allalong waktua. Ya. Nah, apa injo kala'biranna tau nasarea Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala punna assumbayangki tepat waktu? Nasaba' biasa memang gitte, punna kuta'nangi taua, anreja le'ba' nusakkai sumbayang anre. Tetapi punna nipakutanangi apakah kita sering melaksanakan tepat waktu, pasti pakutananta, tanre. Nih, biasa nijawab passuroanna Karaeng Allata'ala, tetapi sering dimundur-mundurki. Nih, Pa'lebarang jama-jamanga sampe mami. Nih. Pa'lebarang jeka jama-jamanga deh sampe mami punna lohoro' aja antu salloji 2 jang ji. La'bi pole 2 jang. Maka olehnya itu pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan satu sampai beberapa hal yang kemudian bisa mengantarkan kita bagaimana supaya kita senantiasa sholat tepat waktu. Ya. Se're wattu Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam cari-carita rung para sahabatna. Ya. Na injo sahabatna akkuta'nangi, kebetulan akkuta'nangi mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari punna kau injo Nabita, bungkoi to maki injo sallallahu alaihi wasallam. Salama injo. Iya, nakuangi Nabita, nai-nai tau tappui arengku, natanre napinangi salawa', maka iamintu tau paling kikkiria, tallasaki tompo'na niloa. Jari punna nipau Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koi maki, sallallahu alaihi wasallam, atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, atau sallallahu ala Muhammad, salawat. Iya. Iamintu, angnguranga Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nacappa arenna SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Iami nipau nasaba' itu salawat. Iya. Sikura loena Nabi, Nabita bawang itu nia' SAW-na. Maraenganna adalah AS. Di? AS. Alaihissalam. Isa alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Musa alaihissalam, Yakub alaihissalam, yang asli Nabi ya. Tapi khusus Nabita sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' salawat itu. Jari punna nitappui Nabita, iami nipau sallallahu alaihi wasallam. Punna teaki lompo arenta, lalang atintamo. Siapa tahu kongi sir-sira aja punna kupau, lalang atinta. Sallallahu alaihi wasallam. Saba' salawatki mae ri Nabita. Nasaba' inai intu Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, punna nirampe Nabita, itu seakan-akan hadir. Hadir. Niaki Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di samping kiri kananta. Ya, kalau misalkan kita sebut itu, maka itu seakan-akan kita nipakala'biri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, saya nakuta'nang pole, ammura injo namau toa, nassalawa' mange ri Nabita, salawa' badar, ngura tau nammenteng. A'barasanji ngura tau nammenteng. Ngura tau nammenteng injo na'barasanji. Nai' kira-kira jawab. Ngura tau accidong toa. Nasaba' Nabita, ulamata mengatakan, intu punna nipau salawa'na Nabita, Nabita battui. Iami tu nammenteng supaya nipakala'biri injo Nabita, nasaba' nia' Nabita kunjo. Iya. Jadi sallang se're wattu, punna niaki tau ammenteng punna barasanji, kipaninjo ri atinta, Nabita sementara hadir. Ya. Supaya niaki pakala'biri, supaya niaki menteng. Iami tu tau nammenteng punna barasanji. Ya, karena seakan-akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir juga di kegiatan itu. Ya, itu yang pertama. Se're sahaba'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkuta'nangi mange ri surona Puang Allah Ta'ala. Nakkuangi sahaba'na Nabita, ia disebut dengan Abdullah bin Mas'ud, ya, radhiyallahu anhu, akkuta'nangi mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai surona Puang Allah Ta'ala, apa injo kala'birang, apa injo panggaukang, apa injo paling la'biri, paling utama ri sesena Karaeng Allah Ta'ala?" Paling la'biri, tanre minto'mo ronganna anne. Iya, apa itu? Kata Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama adalah as-salatu waqtiha. Salat tepat waktu. Iya. Assumbayang tepat waktu. Iya. Antere'na niare assumbayang tepat waktu, punna nilangngere'mi nibang, le'ba'i nibang, langsung maki sumbayang. Punna tanre tau nalampa ri masigia, ya, paling tidak kita sudah melaksanakan salat tepat waktu di rumahta. Jari sampai le'ba'mi nibang, sumbayang. Iya. Kongure ya sas le'ba' nibang, tangnga nibang, paski nibang. Iya, karena kala'biranna injo asanga nipalallo injo asanga sebagai penghormatanta mange ri banga, nipalallo injo banga. Iya, lampa to sumbayang ri balla. Teaki langsung ele' niana bang, nipahami. Langsung ki karo-karo sumbayang. Tidak. Karena adabta kita sebagai orang yang beriman, sebagai muslim adalah nipalallo bang. Nasaba' nia' kunjo nasunna'-sunnakang Nabita. Apa injo nasunna'-sunnakang Nabita punna bangngi taua? Nijawab injo tu bang. Iya. Manna kita mae, manna ki ri kokonta, manna ki sementara anrio. Yang penting teaki sementara atattai. Iya. Manna ki sementara di dapur, ya, sementara mene-mene. Ya, punna langngere' tu bang, langngere' tonja, dijawabki. Iya. Saba' sunna di situ. Ya, sunna'na injo, adabna injo tau banga, ketika misalkan nia'ki allangngere' tau bang, nia' lalo kijawabki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, kecuali kalau azan subuh, "As-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum." Ada jawabnya tersendiri itu. Ya. Kecuali kalau azan-azan biasa ji, iya natappu imang, iya tokki tappu. Nih, manna ki sementara bekerja, sementara dakkaki, sementara mene-meneki, sementara assanggaraki ri ballanta, kijawabki. Sunnah itu. Angguppaki sipala punna jawabki daripada sannangiki naung. Iya, daripada sannangiki naung. Iya. Jadi kijawabki punna kilangngere' tokki. Ya. Jadi, yang pertama adalah kala'biranna, ia panggaukang paling poko'a, paling la'biria ri sesena Karaeng Allata'ala adalah salat tepat waktu. Yang kedua adalah panggaukang sanna' la'biri'na ri sese kalompoanna Karaeng Allata'ala adalah berbakti kepada kedua orang tua. Ini sanna' toi la'biri'na. Iya. Sanna' la'biri'na. Iya. Berbakti kepada kedua orang tua bukan hanya ketika orang tua sudah, apa, masih hidup, tetapi sa'genna beliau sudah meninggal dunia, bakti kita kepada orang tua itu tidak terputus. Anrekko nge mate nakke totoakku, tappumi nakke panggaukang bajikku mae ri totoa. Tidak. Ya, tetap kita ketika misalkan sudah mati, niatkan untuk mengirimkan bacaan Al-Fatihah, bacaan Al-Quran, sedekah. Ya, ini kisi passidakang atas nama totoa, itu adalah baktita. Ya, baktita. Nasaba' intu tau toaya, anrepa tua na'gau' baji' mange ri tau toaya, anrepa tua na'gau' baji' mange ri tau toaya, iya. Lampami nicini' injo tau toaya, na nasaremo tu pammase Karaeng Allata'ala. Iya. La'bi mae punna gau' baji'mi taua. Iya. Jadi nia' intu panggaukang-panggaukang, nia' intu ri tompo'na anne linoa, benda-benda, panggaukang-panggaukang, anrepa nigaukangi, lampami nicini', na nakamaseangmo tau Karaeng Allata'ala. Nasaremi tau ridana Karaeng Allata'ala. Apa itu? Yang pertama adalah tau toa. Iya. Anrepa na'gau' baji' taua, anrepa ninjojoi pammalli juku', anrepa niballiangi talakko, anrepa niballiangi baju punna nibattaki bulang Ramalang. Iya, lampami nicini' injo rupanna toa-toaya, nasaremi tau rahma' pammase Karaeng Allata'ala. Iamintu nabiasa nia' tau ana'-ana', manna injo lere, lere, taruhlah misalkan ri Makassari, nanipattawakki bulang Ramalang, anre intu nasannang nyawana, anre nasannang atinna intu punna tenra naminro. Punna sirata mintoji minro. Iya. Nasaba' pakkio' battu ri Karaeng Allata'ala. Selama masih attallasai toa-toata, maka wajib untuk kemudian kita senantiasa berbakti. Iya. Paling tidak melihat wajah. Iya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah, anrepa tau nigaukangi, nigaukangi parentana Karaeng Allata'ala, lampami nicini', itu mendatangkan pahalana Karaeng Allata'ala. Yang kedua adalah masigi'na Karaeng Allata'ala. Anrepa tau natau mae sumbayang, lampami nicini' masigi'a, itu mendatangkan rahmatna Allah. Pammasena Karaeng Allata'ala. Jari punna teaki tau mae ri masigi'a, konne maki, saba' lalo ri masigi'a, to maki tau. Masigi'a. Ya. Yang ketiga adalah, punna tanrepa tau nigaukangi, anrepa tau nakkulle lampa, taruhlah misalkan lampa umrah, lampa haji, ya, lampa umrah, lampa haji, anrepa kulle nigaukang injo, ya, nasaba' punna dattara tau ri kamma-kammannia, 49 taung nampa kulle lampa. Nih. 49 taung. Iya. Nah, itu Bantaeng se-Indonesia, Bantaeng paling lama daftar tungguna. Bantaeng paling lama, Kabupaten Bantaeng paling lama se-Indonesia. Dia paling di atas urutannya. Iya, nia'ji haji plus. Iya, haji, umpamana andaftaraki anne, akkulleki lampa taung labattua. Iya, tapi sikurang bayara 200 juta. 200 juta. Kulle lampa ini tau lautu. Iya, 200 juta. Iya. Itu. Ada juga yang disebut dengan haji khusus. Iya, haji khusus, tapi yang daftar tau itu, yang 75 tahun bisa. Iya, sikurang dibayar 150 juta. Iya. Jadi kamunia punna haji sangat besar, iya, dananya. Jadi itu yang pertama. Yang kedua adalah kala'birang panggaukang nala'biria Karaeng Allata'ala. Yang pertama adalah salat tepat waktu, yang kedua adalah apa, berbakti kepada kedua orang tua. Kemudian yang ketiga adalah berjihad kepada Allah, berjihad di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian siap mati dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Siap mengeluarkan darah, nyawa demi menegakkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaminne tau niara berjihad. Ya, tapi ri kau-kaunia tania ri kamponta mae. Iya, punna araki ara betul-betul berjihad apa ri Palestina. Kunjo lappo-lappo bom. Iya, punna araki ngare kalenta betul-betul berjihad. Nah, apa kala'biranna tau sanging assumbayang lima waktua? Ya, saba' ini adalah poin pertama yang saya mau ambil, bukan berbakti kepada kedua orang tua, nanti pertemuan selanjutnya kita ambil itu. Kemudian berjihad kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama yang saya ingin sampaikan adalah kala'biranna anjo sumbayang lima waktu. Apa-apa nasareng tau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna nia' tau assumbayang tepat waktu. Yang pertama adalah, iami tau punna sanging assumbayang tepat waktui, ya, maka dialah orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling nangai Karaeng Allata'ala punna sanging assumbayang tepat waktuki. Anre niulu-uluki. Pasampe, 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 palebar jeka, palebar jeka, palebar jeka. Iya. Assalang sumbayang, assalang nibangi, pammari jama-jamanga, laksanakan salat, maka kita sudah termasuk orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngura seng nacintai, coba saya kialle perumpamaan. Kialle contoh umpamana, nia' anatta, iya, nia' anatta punna subui, ya, le'ba' sumbayang subuh, marrasa'i, ya, anrepa nisuro anne. Ya, anak-anak umpamanya kaunne atau kamunne, ya, anre, punna bangungi sumbayang subuh 5:30, le'ba' sumbayang subuh, marrasa'i, le'ba' marrasa, lampa missai piring, le'ba' missai piring, lampa baji' katinroanna, le'ba' nabaji' katinroanna, lampa sassa, le'ba' sassa langsung anrio, le'ba' anrio, lampa sakarawayang, untuk sarabapai, lampa ri sekolana. Ya. Kira-kira anne, punna pala'i doe' ri kitte, apakah langsung diberikan atau tidak? Langsung disare to? Berarti mangngaiki mae ri anatta. Iya. Berarti iamintu se're tandangku, iaminne tau ana' paling kingai. Sama halnya kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala nia' se're ata, pas kintama wattu langsung sumbayang wattu, ya, assumbayang parallu, natambai pole sumbayang sunna, le'ba' sumbayang sunna, sumbayang duha isse, sumbayang tahajud isse, kira-kira pakkutananna, apa kita termasuk hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tidak? Iya, pasti pakkutana kitte minne tau paling nangai Karaeng Allata'ala. Iya. Nasaba' jangankan sumbayang parallu, sumbayang sunna pun kita tidak mau lewatkan. Iya. Kita tidak mau lewatkan. Iya. Maka, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, apapun yang dia minta, itu akan cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa saja yang kemudian kita minta, apakah persoalan materi, apakah persoalan anak, apakah persoalan kesehatan, apakah persoalan, semua persoalan itu akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' kita sudah termasuk hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tapi sebaliknya, taruh misalkan punna sumbayang lohoro'i, 2:30, iya, itu pun ri balla'naji, najama karo-karo tompa pole, ala naung, ala nai', ala tulusu lampana. Kira-kira punna pala inne, apakah langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tidak? Ya, pakkutananna tanre. Sibotoji punna ana'-ana' nisuro lagi, naguttu. Nih, Nisuro lagi, natena nagaukangi, apalagi natena nisuroi. Ya. Maka, pakkutananna anne, apakah ketika dia meminta uang, apakah lanisare doe' atau tanre? Tantu battala toi limaya ansare doe' punna anu ia ngaseng injo niparentana, tanre najamai. Ya. Nisuroangi lagi na tanre nasuroa, naparenta itu. Apa ia niturusi natiling? Ya. TikTok keregana, nonton YouTube. Ya. Nisuro pintallung pinruang anre najamai. Ia nappala' doi', anre datana, ngarang-ngarang. Iya. Maka olehnya itu, kalau kita mau dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, laksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikhlas, dengan tepat waktu. Iya, sama anak-anak, punna arakki nangai tau toata, iya, manna tanisuro jamai, jamai. Yang salah nu baji'ja. Maka insya Allah, iya, anre tu nasareki doi', anre pa nakippala' nasare maki doi'. Iya, palakki 2000, nasareki 5000. Iya, punna anak-anak baji'. Nah, itu yang pertama. Jadi, cintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang kedua adalah orang yang senantiasa salat tepat waktu itu akan dikaruniai badan yang sehat. Iya. Jadi, tau sanging lampaya sumbayang tepat waktu itu akan sehat terus. Nakke kualle contoh, banyak saya sampaikan, sehingga orang berlaku, mantan imam desaya, Haji Zaini, itu tidak pernah salat di rumahnya. Tanre nale'ba' sumbayang ri balla'na, sanging ri masigia. Berarti punna sanging ri masigia, tepat waktu. Iya. Nah, tidak pernah saya mendengar bongi, "Wih, garringi di sini, kodong. Garringi." Ya, yang kedua adalah Hajina, Pak Desa, Haji Umar. Iya. Tidak pernah sekalipun satu waktu pun sumbayang ri balla'na. Kecuali mungkin kalau salat sunnah. Kenapa? Nasaba' seng kulangngere' ia seng nyambangi. Sumbayang subuh nyambangi, sumbayang lohoro' nyambangi, sumbayang asara' nyambangi, sumbayang mangaribi nyambangi, sumbayang isya nyambangi. Jadi, pasti kuanu mintu tale sumbayang balla'na. Iya. Saya sumbayang. Nah, tidak pernah juga saya mendengar angkua garring-garring Haji Umar. Iya. Garring-garring Haji Umar. Jari kitte, Ibu, punna arakki nakurunai badan yang sehat, cenggere' Karaeng Allata'ala, sanging gassingki, maka usahakan sanging lampaki sumbayang. Tepat waktu masih. Itu adalah obat yang mujarab. Iya. Iya, iya ngaseng injo amalan-amalanna ulamata, guru-guruta. Iya. Punna sanging lampaki ri masiga, insya Allah sehatkan itu tubuhta Karaeng Allata'ala. Nasaba' nakua Karaeng Allata'ala, "Inai lassare garring, anu naparakai kesehatanna." Toh, coba saya pikir-pikir itu, nai lassare garring nakua Karaeng Allata'ala, punna sanging nasyukuri kesehatanna. Tapi punna tanre nasyukuri kesehatanna, ya, saremi. Kan tanreja nasyukuri kesehatanna, ya. Iya. Tanreja nasyukuri kesempatanna. Iya. Karena nakua Karaeng Allata'ala, "La in syakartum la azidannakum." Ya. Inai-nai tau ansyukuri passareku, maka aku akan tambahkan. Iya. Jari punna kesehatanga sanging nisyukuri, maka insya Allah akan natambahkanki terus-terus Karaeng Allata'ala. Ya, dalle, nasareki isse dalle Karaeng Allata'ala, iya, le'baki balu raung cangke, iya, passidakkai tassigili. Maka insya Allah tamma-tammaing Karaeng Allata'ala. Ya, sumbangan ri masigia, ya. Maka itu akan menjadi ladang pahala untuk kita, di sisi lain akan ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu yang kedua. Kemudian, yang ketiga adalah kala'biranna misalnya sumbayang tepat waktua, iamiantu keberadaannya senantiasa dijaga malaikat. Iya. Najagai terus-terusi malaikat. Iya, baji' lampaki ri masigia, baji'ki ri ballatta, ya, baji'ki ri kokonta, baji' dalam keadaan berkendara, itu selalu najagai Karaeng Allata'ala. Punna sanging assumbayang tepat waktu. Iya. Ka biasa tu nia' tau, isi nia' kanre balla'na joka. Kuantamai joka dengan anu, kodong narate tu kucini' tinro. Kutanre silalonna nimporong, akkanre tu balla'. Itu adalah penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah penjagaan malaikat. Iya. Biasa le'baki intu, allallopi tau lampa, terjadi musibah. Itu adalah penjagaan. Najagaiki malaikat. Iya. Biasa le'baki tau allallopi tau lampa, dappo injo kayu ri boko. Ini di silalokku le'baji lallo. Itu adalah tanrangkongi najagaiki malaeka'. Najagaiki malaeka'. Maka siapa yang kemudian mau inai a'rassangi nijagai ri malaeka', maka se'remo kilakukan sumbayang tepat waktu. Iya, baji' injo lampaki ri masigia maupun di rumah. Salah nibangi, le'baki nibangi, sumbayang. Kikamai. Jari gitte intu bainea sunnahna, punna lasumbayangki ri, baji' intu ri masjid maupun di rumahta, kikamai. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Punna bura'nea, disunahkan asa manna kale-kalena sumbayang ri balla'na. Iya, nasaba' barakka' intu balla' punna sanging bangi to. Iya, lari setang. Iya. Bangi to, iyamintu nangurai setiap punna lantama' ri balla' itu, iya, lantama' ri balla' itu pasti bangi to. Iya, bangi. Itu barakka' supaya niundang injo barakka'na Karaeng Allata'ala battu ri balla'. Jadi, sekali-kali, punna tanrekki sompai lampa barjama ri masigia, usahakan barjama ri ballatta. Barjama ri ballatta, kio bapa'na, konne bapa'na. Ka gitte imang. Iya, anak-anak bang. Iya. Kue bapa'na, katanya suro-suro kapele ni. Kue mana tu Al-Fatihah? Kue Al-Fatihah lagi nasipolongji. Kue apa untuk gau? Mana Al-Fatihah sipolongji pole. Iya. Iya, sakingi supaya tambah barakka' injo balla' punna nia' pa'barjamakkang. Iya. Injo rate ri kamponna benengku nakke ri Campaga. Cuma salahna, kamanna injo ri dallekanna masiga, barjama'ji ri balla'na. Kue nakke lerepi injo ri balla', nia' minto rate tarekat Khalwatiyah namanya, tarekat Khalwatiyah. Manna injo ri dallekanna ja masigia, punna nia' acarana ri balla'na, taro misalkan pa'buntingi, appasunna'i, biasa kue pabarjama itu sampai na'bi, jago lampai. Kok ora sire balla' tu na barjama tu karena masigia. Itu kan masigi. Biasa injo kosong injo masigia, kodong ri balla'na barjama. Balla'na jari ngarra-ngarrami injo masigia, tang dipa'barjamaki, balla', dipa'barjamaki. Nah, kunni sikali-sikali ji. Manaki intu niare tanre pa'barjama, tetap jai gitte injo buru'-buru'nea selaku anggota keluarga, barjamaki lalang supaya barakka' ballatta. Iya, barakkai. Banyak sebetulnya itu yang mendatangkan keberkahan di rumah. Nanti kita bahas itu. Ya, jadi yang ketiga adalah keberadaannya senantiasa dijaga oleh malaikat. Di mana pun kita berada. Jadi punna araki najagai malaikat, sekali lagi, kiusahakan ya sembahyang tepat waktu. Iya. Lampaki naung ri Makassar, kiusahakan. Iya. Kiusahakan, iya, mantang kilorong tu assambayang. Iya, punna araki pantang supir. Tapi punna tanre na mantang supir, kikasara atau kijama. Itu yang ketiga. Kemudian, yang keempat adalah kala'biranna nisareangi tau sanging assambayang tepat waktu adalah rumahnya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu seperti tadi saya sampaikan, ya, sanging nabarakkaki injo balla' Karaeng Allata'ala. Ya. Jari nia' barakka', Ustaz. Iya, nia' barakka' manna tu ca'di-ca'di balla', sannangji nisa'ring pa'mai' alalang. Iya. Sannangji nisa'ring. Anre tau nasigora-gorai, anre tau nasikala-kalaroi. Ya, barakka' itu balla'. Iya. Ada yang kemudian nia' laniballi. Ada-ada saja rezeki yang datang secara tiba-tiba. Barakka'. Barakka'. Tapi nia' tong balla', oh, tingka. Iya, tapi tanre sannang sa'ring nyawana lalang. Nasaba' sanging ana'-ana'na, nia'mi kunjo mae bala'-bala'. Iya. Bura'nenna, nilacci'mi siri. Iya. Itu tandanya bahwa rumah tangga itu tidak berberkah. Jadi, kalau misalnya kita mau barakka' injo ballatta, kiusahakangi untuk senantiasa lampa barajama, assumbayang tepat waktu. Maka insya Allah rumah kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya adalah kala'biranna nisareangi tau sanging assumbayang tepat waktu adalah wajahnya, ya, wajahnya, ya, rupanna menampakkan jati diri orang yang saleh. Ya, jadi, lampami nicini' injo ri paranna rupa tau, tau pasumbayang ini. Ya, nasaba' accahaya nicini' tanja. Ya, accahaya nicini' tanja. Ya. Maka ini tandanya bahwa kalau misalkan kita mau, ya, sejukki dipandang orang, ya, bajiki punna niakki tau, bajiki punna niakki tau, niakki kunjo, maka usahakangi salat tepat waktu. Ya. Nah, biasa intu nia' tau, ya, biasai tau anre nasannang pa'mai' punna battui. Iya, tapi biasa toi nia' tau punna tanre niboya. Punta manjo deng anu. Iya, a'dumpi tonji kana tanre. Nia' sinyeka panggaukang natanrei. Biasa niboya-boya pa'mai'. Kenapa? Nasaba' sannang minto nisa'ring nyawaya, atia, punna nia'i. Itu tandanya barakkaki kitte. Ya, barakkaki. Tapi biasa nia' tau gammarami naung, glowingmi, tapi tanre nasannang nisa'ring punna nia'. Biasa injo nicengkongi, "Apa acara kuntu do?" "Ko nia' injo acara memang ko nia' deng anu do." Biasa tu kutana. Ini berarti bahwa keberadaan kita itu tidak membawa keberkahan. Jari punna arakki a'barakka' nisa'ring kabattuanta mange ri bija-bijanta, mange ri kalompotta, maka usahakangi sumbayang tepa' wattu. Iya, nasaba' jaminanna Karaeng Allata'ala nasareki, iya, kasannangang punna sanging nitatapki wajahta. Jadi, teamaki malea ba'ra pore, ba'ra ka'jala, nasaba' manna tu ba'ra ka'jala niballi punna sanging akkuttu-kuttu Allata'ala tu sumbayang, apalagi kita betul sumbayang, maka kita akan menjadi orang yang paling dibenci oleh sesama kita. Itu yang selanjutnya. Kemudian, ini juga penting. Kemudian yang selanjutnya adalah orang yang senantiasa salat tepat waktu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyeberangkan dirinya di atas jembatan Siratal Mustaqim seperti kilat. Injo kilat, siulai injo kilat, sikamma pidu to. Iya, appidu, piduna teppungi pilla'na, ba'lemi setturu. Nasaba' itu tau attitia sallang, tau attitia sallang ri jembatan Siratal Mustaqim itu bermacam-macam. Iya, nia' lari-lari, nia' seperti kilat, iya, appiduna pokoknya toai ba'lemi setturu. Iya, iaminne jaminanna Karaeng Allata'ala. Iya, tau sikamma kilat, iamintu sanging sumbayang tepa' waktu. Nia' to sing lari-lariji, nia' to dakka-dakka biasaji, nia' todo a'dakka sikali rawa sibangkinna turung tappeccoro, nia' todo seperti suster ngeso, ngeso. Iya. Jadi, itu attitia ri jembatan Siratal Mustaqim, menurut para ulama kita, assingkamma le'baki panggaukanta ri wattunta attallasa' ri tompo'na anne linoa. Iya. Kapang-kapang bajiki panggaukanta mae ri Karaeng Allata'ala, bajiki hubunganta mae ri paranta rupa tau, maka pattitianta singkamma toi kilat. Iya. Seperti kilat. Iya, seperti itu. Nah, injo lanipattitia sallang, ya, menurut tafsir, ya, menurut tafsir ulama nakana, sipappa u'u, itu pun rambut itu dibelah tujuh. Injo kamma lagi sipappa u'u, na kira-kira talakkulle nipikkiri, apalagi punna lanipue-puemi pole. Iya, lanibage-bage pole tujuh. Ya, saking tipisnya itu nanti. Ya, maka olehnya itu, kalau misalkan kita mau selamat di titian Siratal Mustaqim, maka perbanyak salat tepat waktu. Ya, karena ini akan mengantarkan kita menuju apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyelamatkan dirinya dari api neraka. Nah, ini adalah satu kesimpulan bahwa tau niaka sanging assumbayang tepat waktu, maka dia akan dijauhkan dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tau niaka nipantama ri nerakana Karaeng Allata'ala, iamintu tau lerea, tau kuttu-kuttua, allaksanakang parenta battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi yang dia tidak taati adalah parenta sumbayang. Iaminne sumbayanga otakna ibadaya. Iya. Kepalana ibadaya. Iya, parentana sikontu parenta, parenta pentingna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, di atasnya itu adalah salat. Ronganna injo, ia ngaseng passidakka, puasa, haji. Iya. Yang penting itu adalah sumbayang. Iya, sumbayang paling tinggi. Nasaba' guruna sallang niparessa, iamintu sumbayang. Punna baji' sumbayangta, baji' ngaseng ibadatta maraeng. Tapi punna kodi sumbayangta, amminawang ngasemmi kodi ibadatta maraeng. Olehnya itu, kaum muslimin jamaah maghrib yang dirahmati Allah.